Okay, ishi tongkha participants pamsāra chang. Akha mapaila. Extra. Okay. Okay, hivakna movers, hivakna opponent. Chang. Atam makhalei athishurda 2.5 minutes jihaira, movers bingli, opponent li 2.5 minutes, ashima object sākhavai vang, counter sākhavai vang 1 minute jila. Atam chi azingli ashina singmihaora, alungli ashina singmihaora, ishi judge pa chi mayangra, kha ishina point yangki kaji pa hinava, hiva topic hi khuikasā topic sāhaokida. Ishina yangki kaji hi nathumwui stage presentation. Stage presentation li nathumwui ningai kala nathumwui oration chi yangra. Mark tharāra chili. Topic clarity. Topic hithāda matui phāphā jiakha nathum makhuiki kajina. Chiwui vang eina nathumna topic clarity li mark tharā mihailei. Kala ithumna kakathumli yangki kaji hi realistic sālāk kahaiya, kala valuable point sālāk kahaiya leiakha chili ithumna mark tharā yangra. Chieina ishiva thāda hi kathum mang yangra. Time hi nathumna yanghaoki kajina. Hello. Chang, atam makhalei athishurda nathum sākahai singhaoki kajina. Ningshire. Point va maleimana kha, ashima speaker bingna rākhamatui tharan, atam makhalei athishurda judge bingli address masāngasakluike. Atam makhalei athishurda point to point, kat kat. Rimeithuida, arui atam hi mover pa shili mihaoka. Aruiwui topic na, Tangkhulnaobing lairik mathāda matamkhuila, ayarli ot sāthui kahai hi ava avā ithumwui khanguina kajina. Ma, hi mashunglāka, ava avā ithumwui khanguina khiwuivang, naongarāli guideline miki kaji, china iwui responsibility na. Chieina, naongarā hi mathāda lairik matamla aramva city ngaleili ot vāsāthui sāraira, athumna ot mapung maphāthukida, wortamli mathāda matamkhuithukida ot khamathāla masamphangrarmana. Chiwui ngachaili naoshinao kaikhava nganuilāk kahaiya kachungkhala zangda lei, athum hi lairik tamranfa kaji, chili lairik matamla ava avā ithumbingna athumli, ithumwui responsibility hi athumli milaga athumli sāngasakda lei. Chieina, ishi Tangkhulnaobing, naongarābing, ayarli pamda, ngalāngpheida, ot khamathāla masamphangkharar chitharanli, ot samkaphang chili athumna compromise sālaga, thāda sāda lei. Chieina chotkahai atam chitharanli, naongarābing china mikumo akha sāhaokida, kaphaning mavākashung, mungkashung leihaokida, thāda paimeida kathāda pheisā hi samphangpaira khala kaji, kaphaning hi, hiwui kasuili rāzangda, mashun makhui mathāda bichar masākhalattana, stand masākhuikharar atam chitharanli, ngawuida shongfa zatthui kahaila kachungkha leida lei. Chieina ava avā, na iwui responsibility na hi, naongarāli ngawuingasak kahai. Chieina ava avā ithumbing naongarāli mathāmeida katomsa, chuikhameiya mathākhamei wortam chi khuilaga mayālāk eina okthuisa kaji hi hānglaga tanghaoka. Thank you. Hello. Iwui topic na, Tangkhulnaobing lairik mathāda matamkhuila ayarli ot sāthui kahai hi naongarāwui eina kharāna jina mashunglāka. Point number 1 li, topic hi achālakhawui eina ithumna shimkhurwui lungli society wui lungli discuss sālaga phaptāhaira sāsi kaja. Aja rātāda khalei naongarā katonga hi themlaga rātāhaira kho. Point number 2 li, ithumna Vareshi naongarā kasāda first principle phaningungsa. Ephesians chapter 1 verses, sorry, chapter 6 verses 1 and 2 li, naoshinaobing Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu kaji hi khamashungana. Nava navāli khayāshilu kaji hi ngashitmi kahai ningkhami kharena ji. Aja naoshinao khipā avāwui kahāng nganāda okthuida lei. Point number 3 li, Proverbs chapter 1 wui verse 7 li, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fools despise wisdom and instruction." Yang, aja ithumwui otram tākhangai tāhai khiwui vang, naongarābing avāvali khayākashi khangachee kahāng khanganā malei okthuiwui vang eina hina proof kharena. Point number 4 li, avāvana pharāthangwui eina thuilaga rarkāngasak mamānlaga zatthui phokhaira, tuimathui phokhaira chieina first nawui pāngli tharuk khuilaga, worship-li thānkhavā chi nashāva shāva maningmala? Yang, point number 5 li, avāvana time keeper akha sāda ngayā kapiwui eina haophokla ngathor kathui, phākazā school kavā katonga, Marakhali rejei eina rāngaphilaga hāngmi china china shāvana shāva kho. Chieina point number 6 li, technology haisālāk eina okthuida khalei atamli, okathui katongawui kashok kazang nawui apāngli yangda lei chang. Nali nashāvana facility haimi kahai, computer, laptop chi, atam chi na khili invest sāda lei. Nawui study materials chi study sāda lei ka, chi maningakha, na khalattawui phasāwui mikuini yangkhavaili sāda lei, question. Point number 7 li, time and technology misuse sākahai vang eina, aja nawui kharing kharak, nawui position kachili lei, arao sālu masāthei, patient malei, kathāna sālu masāpai, mathālāk eina themda shukri tamkhui kahai maleithuda. Yang, chieina iwui, chieina miss first stage sāmamānlaga society wui eina khalatta cut out sālaga, na ringphāphā thuikahai chi avāvana kasola, iwui khanaowa point conclusion li Proverbs chapter 1 verse, sorry, Proverbs chapter 12 verse 1 li, hāngkhamachinali leikashi hi aworli leikashina kha, hāngkhamachinali ningkakachaiya chiya, mangkhamana ji kho, stop blaming to your parents, yang, take U-turn. Laga, tamkhui kapai katonga tamkhuilu. Khanuithotwui future hi avāvawui pāngli maleimana kho, Time's up. Khanuithotwui pāngli khaleina. Ningshilāka. Ajawui mphatngaiwui tuibong hi mashunga da, mphatngai sākhavai ina nganingda khalei sāna. Tuibong hili zangda khalei avāva da imply sāda khalei hi ina theikakhui kala shānkakhuili inclusive sālāk kahai atamna da khuiya. Exclusive sālāk kahai literary nana pharākakhui avāva maningmana da khuikha, inclusive sālāk kahai atam avāva chiya ithumli yangsangmida khalei, care khuimida khalei khararnaosan, kala ithumli tammida, chutmida khalei ojā ngarābing, kala ithumli mungda khalei government, kala ithumli, ithumna kāda khalei school li pamda khalei ithumli, ithumwui azingli thāda ithum grade yangmida khalei institution kathā katonga chi zangserra kahaina da khuiya, chieina judges bingna iwui khare point chi thāda gym mathālāk eina note sāmilu chi base eina i thāda mphatngai hi thāda tākhavai sāra. Rimeithuida lairik mathāda matamkhui hi khikhala chieina UNESCO pa shina yang, okathuili hakmeithui chi educational institution akhana ashina khi hāngkhala jiakha, educational failure kaji hiya khi meili hāngkhala jiakha grade repeat kasā, na luida grade tamda khalei chili, kala khi meina yangkhala jiakha grade repeat, no grade repeat kasā da chili yangda khaleina, kala khi do, grade repeat kasā mang chila, na school tammamānda, matammarda da drop out sākahai chila, academic failure li zanga, kala tamvā mamānda nawui educational quality chili teosang mamānkahai chili, khi do, ichiwui academic failure, lairik mathāda matamkhui kajina chi, ashiwui athishurda kala, ashina hāngkahai hi, ashina UNESCO pa shina hi, academic failure hi khiva mei vang eina kharākhala, khi vang eina kharākhala da ashina hāngmikahai khalei chili, academic failure hi government wui eina kharāna chi, government wui eina, kala school bing, kala ojā ngarābing, ava avābing, kala katamnao da, ashi tharuk, ashi phangā hi zanglaga ngarumlaga, ithumwui failure mathāda lairik matamkhui kaji hi, academic failure kaji athum katonga eina, components katonga eina ngarumlaga kharāna chi. Kala aja alung chili, kaikhana question sāda Warning. Kaikhana thāda katamnao akhamang chili quantity pali haosa chi kava, kha hili akha ina purum sangsāuke. 2014 wui India wui National Family Health Survey data athishurda yang 2014 wui katamnao shanaobing drop out hi khi vang eina sāhaokhala kaji eina survey kasā atamli reason related to children, naoshinaowui eina kharā hi athum vang eina drop out kasā hi 38% eina chi. Kala shimkhurwui eina household wui eina kharā hi 46%, kala school wui eina kharā hi 9%, kala others na 6%. Chithāda leiakha katamnaona teomeikha, katamnaowui maram sāda drop out kasā hi teomeikha lei. Atei kathei category components li khayang tharan, ashina chungmeikharda, percentage chi chungmeikharda chivang eina drop out sāda lei kala, chivang eina ithum ava avā eina kharāna kala, ava avā kaji ina hāngkahai khare point chili imply sāna chang, ningshilāk. As mahāngngai jina tanghaowa. Kha as a parents, parents have to better children. Yang, mai, ava avā hi okathuili aman sāmeithui chi ava avā dei. Okathui kachot kachāng kahānglaga, mirinwui vang ngararkhamiya, ngatangkhamiya chi ava avā dala. Kaping araimi chi ava avā dei. Okathuiwui phomeithui kajiya, actor actress chi nashāva nashāvā dei, khiwuivang guideline mamathāthuda. Naongarāna guideline makhamathā vang dei, kachangkhatla hānglu jiakha. Khiwuivangkhala jiakha, nana okathui miyan mangli yanglaga okathui khangai pamdala. Nana okathui mikhan mangli changdala. Ayarli khiwuivang shokta, ava avā manala ayar chuhok shokva. Shape who you are, kaji dei changkha va. Don't say, "I don't know who I am," kaji dei. Ava avāli ngatangkhui va va nala ayar chuhok shokna. Chiva nana khipā matamkhuimada, nana moreiwui mimang yangzat hailaga, okathuiwui chipeewui, achengwui dress sāsālaga, yarli yorzā phao chithei khalei hiva, naongarāna khangui maningla, nawui matamkakhui vang kharā maningla, avāvana kharāla, marāla, matai chi. Muilāk kahai pongna ya, changkhatna. Chieina, point akhana, mataimeithui jipava, khikhala jiakha, na miwui, moreiwui charfur sholaga, rāyangzatlaga, nawui sākhangai kapapen sālaga, okathui yarui pānli, mina maningkachāng mirinli pānlaga, okathui sāda khalei. Nawui mirin lifestyle, shimli, maphaningungla, nawui ringkaphā mang okathuiwui shikhuila okthuida khalei jiva, nashāvā nashāvānali tamchitheila machi. Naongarā nawui eina kharālāk talo. Chi avāva khungra khala maleimada chieina, naongarābing, nathumwui lākhaira, na mashāmala. Children are always more special person in your parents' heart. Nganālu. Thāda phap tālu. Hello. Ina Navi Mumbai wui eina represent sāna. Iwui topic pana Tangkhulnaobing hi lairik mathāda matamla ayarli zatkahaiwui pongli matuira. Ithum Tangkhulnao kachungkhana ayar ngaleili ot sālaga zatleiya. Matailāk eina chi, avāvawui eina kharāna chi, main ina against sāya chi. Pura stand sāshapa ina. Iva strike zatla zatra jipa chiva. Nathum yarui kathāna. Mataimeida hāngngai pava. Avāvana ithumli nganuilakhawui eina, mathālāk eina shape and mold sāmishi jiakha, arui rāshungda ithum hithādala miwui azingli, or parlour li, or spa li, or any, chika otpam chili mazatleimara. Avāvana ithumli mathālāk eina shape mold sāmishi jiakha, ithumva IAS, DC sālaga leishiri thāda pamleira arui yo. Nathumna hili pamda khalei hi mapamlāk sāmara. Avāvana mathālāk eina ABC na pen eina, pencil eina tamchitheilaga kasāshi jiakha, IAS sāsei leira nathumla. Yarui mathā. Oh. Laga kakhaneli aruiva, ithum ayar ngaleili zatserleiya. Chi naongarāli maphenpailākna chi. Naongarāna ringphā lumlao zatda khalei saikora hi avāvawui eina kharā sera ayar ngaleili zatda khaleiya. Chiya ithum nganui leilaga avāva hiva harva thāda, harvana harali ara chi mapumshokrang laga eina tangda mathālāk eina care khuilaga sākaki da khava ishi Tangkhulnaowuiva chi maninglaga, avāna naongarāna yonhaiakhava thing eina kak lairik mathemmi jiakhava support masāla. Inao thāda mathālāk eina pālaga hithāda sākhavai sālu jipa chi comment pa chi mamila. Ei, nava mathemmana, miwui kharang maleklu, awui, ashinaowa first khuiya, nava last khui. Chi kathāda rarkara, nao chi kathāda mathāra do. Chi makhamathā elementary school li mathāda provide makasā. Hipai yang nati khuilu. Ishiwui opponent bingla mathālāk eina khuilu. Ishi Tangkhulnaobing, naongarābing, class A li, mission school, high school, father shiwui khikha school tarāli, institution tarāli, naoliva school li jihaosangaira, avāvava, ot mangkhavai, zākhavai da chimangli zat. Time's up. Naoliva, school liva, awui attendance kathā kathā leili chi mavāyangma, awui ojāliva khikha, awui vāda khaleipa chi masāthu kada, katam kashili pheng phokhaida, ithum shongfa nguihaida ara ayar ngaleili zatda khalei sāna yo. Mikahai topic hi mamashunglākmana da ina matuikhavai nganingda khaleina. Naongarā ithumwui vang eina kharāna, khiwuivang khala jilaga iwui khare point na Vareli kathei ya, awor kathem thangkhamei kala success kasā hi Varewui pāngli khaleina. Ithum Tangkhulnao lairik tamzatda khaleibing Vareli theida tamzatda leila, Varena, Vareli theilaga chiwui acham aramli ringlaga tamzatda leila, kakhaneli kharin leilaga tamda leila, ishi Tangkhulnaobingva kharin leilaga matammakho ya. Kharin makhaleiwui vang ithum athei khamathei masamkaphangda, mapung kaphā otram masamkaphangda ya, hi phaptāmilu. Laga, kharin maleila tamkazatwui vang ithum any situation face, difficulties face kasā chitharan, na chili kongri kahai maningla, na kharin leisāsi chiva, na sakmeikharda, na khalatta thukmeikharda, machuklaga, nawui goals chi, nawui kharin chi ungshung khavai da, hotnāmeida sāki kajina ya. Kha example akha mige, ayarli lairik shok tamrei da ishi Tangkhulnao kayākha shoklaga ot sāthuihaira, hi kharin khaleina da hāngpaishila, mahāngpaimana, hi ava avāwui eina kharāla maningmana ya, naongarā ithumwui vang eina kharāna. Kakathumali discipline makhalei, khalatta makhangarin, kakhang, ngachang kakā kaji hi maleimada ishi Tangkhulnaobingva. Mikumo akha sāda ithum achievement akha sāsa jiakhava kakhang, kahāng khanganā hi, hiwui eina kharā da ya, achievement akha na khuingai jiakhava hi eina kharāna. Proverbs 17:20 li hānghai da ya, "Listen to advice and accept discipline, and at the end you will be counted among the wise," da hānghai da ya. Example akha mige, Doctor Ambedkar ya, discipline leilāk kahai, phaolāk kahai mina, a hi, awui khararchan khayang chitharan ava ngazanlāk kahai, lowest wui, India wui caste li khayang tharan lowest Dalit caste li wui eina kharāna, untouchable caste na ava. Khamateli lairik makathem, mi khipālikha ithumli themda mapharāmada, themkhavai, ithum wortam themkhavai da, themkhavai thangmeikhavai da wortam katam maningmala ithum. Thākha naongarā ithumna lairik matamran sāran masāla, ava avāna tammi kapai. Warning. Khamateli, kaphangāli lansin. Ithum Tangkhulnaobingna lansin, lansin da kachungkhali, lansin hili pheisin sālaga matuida lei. Kha hiva mamayāngailākmana. Khiwuivang khala jiakha ithum ST, ya, ithum ST naobingva scholarship, fellowship kachungkha samphanglaga lairik tamkapai atamna ya. Awor kathem thangkhameili kashāng kharei, thangkhameili kala awor kathemli kashāng kharei kateo matui maleimako ya. Kala chili langmeida, ishi Tangkhulnaobing arui reality ko hi. Time's up. Thank you. Atam shinhaida counter lum sāphangraiwui opponent binglila. Chieina iwui points bing mang kathāva thanghaowa chang. Rimeithuida ithum hili leida khalei, lairik tamhunlaga or mathāda matamkhuila ayarli ot sāthuikahai hi ava avāwui eina kharāna kaji hi, yaruibingli larger aspect eina machukngasakngai. Ithumna shimshong ava avā eina rāi kaja atam tharan, rinsik eina pinpoint sāla, nchāva nchāva mang eina marāmaniwa hi ithumwui chang. Leida khalei society bing, institutions, kala ithumwui academy ya, kala businessman, laga entrepreneur jila, chibing chili chang. Ithumna khavāt khalei atam sātharan ithumwui suggestion vākhanga atam tharan ithumwui society li, ithumwui parents sāmida khalei society bingli kateokha stinginess khangazin, iwui shimkhur mangli, ishi mangli kaji leihaowa. Hina ithumwui society li tarākha impact sāhaowa. Chieina ara meikhaimeida machukvāsa. Number one sāda, mathāda lairik matamkakhui jiakhava lairik tamhunlaga rāhai mibingla zanghainiwa. Aja hili pamda khalei mibing lairik tamlaga tamngailāk eina shimkhurwui vang dedication sāmilaga, sacrifice sāmilaga rāhaila zanghaowa. Da athumlila mathāda matamkakhuiwui, chiwui criteria li zanghaowa. Hi kachiwui eina rā jiakha number one, family planning. Family planning mathāda makhaleiwui vang eina, naongarā tarākha pharāta chieina, akhali mathālāk eina tammishapki kaji naongarā mati phangā leiakha, ava avā sāhaokida katongali kaphaning sāmingasakngai. Chieina ithumwui kakhane sāda saving kala investment hi maleimaniwa ithumli. Awareness maleimaniwa. Arui ithum Ukhrulli metro semmisi jiakha, kachungkha ava avā matheimara te. Thing kathā chiphunra te. Ya, hāngkha thā, hoksā thā, Ukhrul shangmihaolu da. Chieina kakathumali development eina living standard hi tarākha ngateihai. Ithumwui ungda khalei development liva ithumwui living standard na chuimeida sākahai. Ithumwui development chi kathāda marāthulei jiakha leida khalei atam, ithum ava avā leida khalei atam, athum youths leida khalei atamli government na miran chi horzakta miwa. Government na khipākhala mayangkhamiwa. Kha ithumwui society corruption hina chang, ithumwui society corruption hina ithumwui development li ngazanthuida aja ithumwui living standard maphanrarthu chieina ithum lairik mathāda matamrar, finance li vātao ithum, CPI low sāhao, ithumwui economy hi impact sāhaokida ithumwui aja eina tangda la backward stage li pamda khaleina wa. Te hi ava avābingwui planning makhamathā, athumwui vision makhalei, athumwui broad mind makasā, athumwui out of the box thinking makhalei vang eina aja ithum thāda Time's up. tamhunlaga leida khaleibingla sifuda lei. Ni share. Counter da sāngarumhaora iva. Ajawui topic, Tangkhulnaobing lairik mathāda matamkhuila ayar ngaleili ot sāthuikahai hi, avāvabingwui eina kharāna kaji hi nguichaohaira kaji phayet mikhavai iya apam hili khanganingna. Ithumwui lairik makathem, mathāda matamkakhui hi avāvali mataisangimana. Avāvana sakmeikharda phaningmida leiya. School li chiho kavā mang maningla tuition eina tangda khuimilaga hotnāmida lei. Naongarā out of 100 wuili 5% sākha kathā mangna ningsanglāk eina tamda leiya. Iwui second point li, avāva lairik matheilala naongarābingli themkhui ngasak phalungra da athumwui kashak sākhami chiva matheimila, akachang makhaning gari khaman thongai, city hakmeithui kajili pamkhangai, hikathāwui ningchuk eina okthuida khalei mina chungmeiya. Kala hikathā hina maram sālaga ayarli pamngai khamei, ramli kapam ngachang kachat factors kahak kahak ngasāda leiya. Iwui third point li, ithumwui lairik makathem hi avāvawui mangkhamu or lui ot pangna da sākhangasak chili maphenpam ngasakngaimana. For example li Abraham Lincoln, the 16th President of US hi Harvard, Oxford University li tamkhuilaga president thuikasā maningna. Avāvawui farm li ngashun langpongda ot sālaga, ngayā atam samkaphangli ningsanglāk eina pālaga hotnālaga president thuisākashapna. Thākha ithumwui makathem mathāda matamkakhui hi avāvawui khangazanli phenphasāra, na iwui hotkhanā kajili leida lei. Chieina nana mathāda matamkhuila, miram ngaleili ot sāzatda khalei hi avāvali taisangsa jiakha khamashung ningchuk vālāk kahai ningchukna da khuiya. Iwui khamatiya point li, ithumwui avāva hi ayar ngalei mashoklākrang kaji mina chungmeiya. Ayar ngalei matheilākrang thuda athum ayar naoshinaobing, ithum naongarābing hili ayarli chiho kashok kaji hi khangachee kachungkha leiya. Ayarli zatlaga miramli shimpān thuihai phāphā paishina or zatthuihai phāphā paishina kaji khangachee kachungkha leiya. Ramli ot sākapai phākhuilaga athumva ringla ringngarumngai. Thākha ithum naongarābing ayarli zatda khalei hi avāvabing vangna kaji hi mashungrala. Iwui kaphangā point li, lairik tamkhui shukhuilaga ram ngaleili mapamkhangai khanuithot kachungkha leida lei, ithumwui mirin ngasāda leiya. Tamkhuilaga ramlila maungngai, ungakha ramli kapambingli backward sānada leida, criticize ungsālaga disappoint ungsāra. Thākha ayarli pamngai khameiwui ning, ramli mapamngai khamei, mapamkhangaiwui ning khipāna sangmida lei. Avāva ayarli mashoklākrang kajibingna jila. Iwui katharuka point li, Tangkhul Naga migration to metro cities, article sākawui athishurda naongarābing metro cities li ot sākhavai kharā hi 80% kai chi maramna ramwui livelihood chotnaida masāngaithudana chi. Lairik tamrānlaga mathāda matamkhuithu, laga lui ot sālaga okthuilākusa jiakha social media. Time's up. Thank you. Ishi ngarā topic hi ithum mathālāk eina phaptāsa jiakha root cause angayung hi phaptākazakra kho. Naongarāwui ithum mikumowui kuingatok hi 90% hi scientist bingna kahāngna chang, 90% kuingatok hi zingkum phangā tharukwui stage li form sāhaowa jida. Kala ithum naongarāwui katam kashi hili critical sāmeithui kaji stage hi kapharāwui eina haophoklaga pre-teen wui stage hina critical sāmeithui kajina chang. Chikida hiwui atam chili nao kateonao chi ana naoda long term li kali vāra, kali zatra kajiwui semki kaji foundation chi hiwui hi stage hili semki kajina. Chiwui chi ava avāwui responsibility marao, naopa chiwui responsibility marao do. Kala chili nao chili spiritual growth ranu chang, manglā rinli, yarui rinli, shiyan chikanli tamchitheiki kaji chi ava avā china mashungda angayung sāmikahai tharanli, nao chi angayung china mamangacheimeina kaji Bible li leilei chang. Kha ithum ava avā kachungkhana ukhananglāka, shimong yangakha misplaced priorities chang. Atam naongarābingna aman saklāk, aman saklāk kaji. Kha naongarāva tozan akha pharāthailaga naongarābingli kathāda okthuira, naongarā class kayākhali tamda lei kajila makathei ava avā chungmei leida. Kha ana nao chi school kāngai ka makāngai, khi subject li interest lei, khi subject li struggle sāda lei kajiva matheila, themreklāk eina Naga political solution wui vang chang, India wui issue wui vang ngazek zatda leida. Shimpāliva atam spend makasāmi chungmeida leida. O, ana nao chili leishida care khuida angayung sāmisāsi kaji, nao china city li shokhai sālala, ava further studies vang shokki kajina, tamkhui zakzaklaga. Ina ava avāli challenge sāngaiva, na nao chili class 10 eina tangda mang mathāda tammilu. Automatically thāda nao china awui shongfa phāthaora. Arui Mumbai li pamda khalei mi kayākha nawui ot chi mi shāfun shāvāna phāmi kaji mi pāngkhangila maleimada. Nao chi rarai kava ana shongfa chi phāthaowa. Kha ava avāwui makali leilakha ava avāna phāmi kajina. Kha hili ithum ava avābing kachungkha shoida leida. Kala ava avā china role model akha sāda, atam seihā kasāwui hāngda lei. Kha shimkhur kayākhali ava avāna naongarāli seihā kasā tamchithei lei do. Shimkhur seihā sākhangarum, kala shimkhur hāngkachithei kayākhali lei do. Kachungkha ithumli shoida lei, ithum infrastructure makhaleila, ava avāwui eina kharāda naongarāwui eina kharā maning ko. Then Mumbai li pamda khalei hili, lairik tamngailāk eina, achonva sāda, ameiva sāda, naongarāli thak pamda khalei kachungkha leilei ko. China ithum khuiyon maningmana. Kha ithum akha sāsa, Ithumwui cruise chi ithumwui eina tamra ko. Ithumwui naongarāli machishatkhavai ithum sāra ko. Chieina Mumbaili pamda khalei saikorana hi ithum phaptā kazak zaklaga ithumwui hi kasem chitharanli yarui semkāra kaji hāngngai. Thank you. Lairik mathāda matamla ot sāda khalei kaji hi naongarābingwui choice na wo. Movers bingna athumwui kaphaning hi mashunhaida, athumna nguihaira kaji theilaga, ikhalattawui mirinli mashungphaoni kada responsibility makhuingaimada, mili blame sākazat hi vang eina athumna avā avā kateibingli blame sākazatna. Hili English wui eina victim card khangareo jiwo. Ana nguiya kaji theila, kha mashungphaoki kaji hi mamashungngaithuda, phenkhavai yangung chitharan avā avāli kaphen hina paimeikaphaida hithāda avā avāli phenshon kajina ya. Nana nawui choice eina okthuida khaleina, avā avāli phenkhavai maleiluimana. Hikathā mibing hi yanglu. Yanglu, naozangda lei, mathumvālāklu. Nashāva, nashāvā nali phenla pamshonra, awui mirin ningshikha. Akhalatta responsibility makhuila. Chieina hikathā mibing hi lairik mathāda tamseilaga opportunity mihai sālala, ai, ngasotnao mathāda malei chieina i mathāda matamkhui jina da phenluira. Ngasotnao khamathā samphang sālala, as, zingyat mathāthuda i lairik mathāda matamkhui jina da phen kaji mibing manga hikathābing hi. Excuse me, excuse me manga chieina hikathābingwui vang eina yamlu. Ithumli lairik katam kajiva opportunity leilāka se. Ram katongli government school leidalei. Lathang, ichiwui pastor nala hānghai thāda, mili phen kapam responsibility makakhui kaji hi ithumwui ngashanla maningmana se, ithumli maishimla. Ithumna theiki kajiva va responsibility khuilaga ram ramli school leidalei. Chili chingrāda lairik tamngaida tamkhuihaosi je, Navodaya class 6 to 12 leidalei. Chiwui thili graduate chila master chila government na scholarship sponsorship khalei chungkha leilaga va lairik tamngailāksi je. Avā avāna nao chi lairik tamngaida matamngasakmara, rehab li vāsanghaoda yamshālākla. Kha naongarā chi lairik vātamlu da vātamlaga ani vāshaithuida rehab li sanghaowa ji kachungkha shai. Chieina hiva hi avā avāli maphenpaimana wo, ina theikakhuili. Iwui ngasotnao kachungkha lei. Thāda chinaongarā tharuk shini leilaga chingrāda government school li tamkhuila mathālāk eina lairik tamkhui ji. Kachungkha lei pampammei nao, avā avāna lairik vātamkhuiranu jiakha ari shailaga chāmkha tamkhuilaga hanungkahai. Chiwui vang eina lairik katamlapai, hili ot sāzatda khaleilapai. Mi akhana Varena mikahai ningchuk chi sangkhuilaga, awui talent chi shichinlaga, hili mathāda ot sāsi jiva, avā avāli maphenlāklapai da. Kha ana mathāda otla masā, awui ningkachāng phasā, awui ringkaphā alungli okthuilaga, sāphaphālaga last li avā avāli victim card ngareoshon jiva chi, ching nguimaida da. Mafavālāklu hibingli. Khararchan hi hānglaga tanghaoke. Mirin akha shi okathuili, avā avāli phenla, mili phenla okthuingaishonla. Time's up. Last. Ina sāchingkahai khararchan akha, avā cham manglāk kahai, maliplāk kahai akha, nao khani lei ji. Nao akha china avāvali yanglaga, ana cham mangthuikahai. Mina rāngahān china, ita ishāvāla cham mangla. Akhapana cham mamangla, thalai tamkhuila success sākahai, ali ngahān china, ita ishāvā thāda masāngaimana ji. Chi machuklu, kakhane avā chi sāsei. Ningshi. Hello, Mumbai naobing. Iwui topic i mover shongwui eina ne, ina Karen represent sāne. Family planning kaji hi architecture lāka yang. Family avā avāna nao kasem hi, katongkha hi planning athishurda rājine. Kha planning hi mamathā sāranli, planning mamathākha kathā cho. Athum hi, ithumwui Tangkhul society wuili hānglu jiakha va, avā avā hi nao kapharā hi producer yada, like a machine yang, machine yada produce sāi, kaikha va, planning maleimada, education skill mathāda makhalei vang eina, katongkha hi planning makhavāwui vang eina kashok siri da hāngngai. Khiwuivang khala jiakha va, avā avāna, for example, yāmgui khalei, yāmgui khanine. For example, two examples mingai. Yāmgui akhali ana lingsangkahai, nao pharāda kahai, hi mathāda mayangsangmi. Akhapali mathālāk eina fencing sālaga mathālāk eina, awan or tiri chaimirani, chaimi, har yairani, yai, chai sangmisi jiva, anao chi, or yāmgui chi kayākha mathāni do. Mamashungla chi. Kha ana athei kahān atamli hatkhuiwui chi atamli vālaga yāmgui lingsangkahai chiva khure da vā chiya. Akhava yāmgui mathālāk eina yonkhuiva chi mathālāk eina samphanglākra de. Akhava mathāda mayāmsangva chiva mathāda mi mahatkhuimara de. Kha yāmgui khamathāva chiva minala khali kasira sālala athumna, oh, yāmgui hiva hiva, oh, akhava leila mo, ali khuiakhava consequences chi khi rāra yang kaji chukzira de. Kha apart from that, hāngngaiva va, future planning hi maleiakhava, family planning hi maleiakhava, nao kapharā hi kha ningsharki jine. Chiva mathāda hāngngai, khanuithotnaobing. Arui chang ithum family planning leimada, risi phapha, ngalākhui phapha, avā avā thakda sā phapha. Laga family, nawui generation hi next pali generation hi produce sālu kajila. Chi, ava avā hi mathāda semlu, mathālāk eina shimpan rampan hi mathālāk eina pam sāphalungki kajina. Naongarā next to next generation li bad influence mamilupai, root causes chi ina athum, ithumna arui debate sālei. Kha ina arui ki root causes chi debate sālaga, now the next to next generation influence sāsila, masāsa. Chi thākhameina, ava avāna, nathumlila arui thākhameina kapamna. Success kaho ya, success kaho ya, hithāli kahāng ava avāna, manual book, manual book hi, the book of life, that is the Bible. Psalm 121, 1 to 7, 138 li mathālāk eina kapimihailei. Parents are, parents ava avā hina, avāna ya, ava avā hina shim thāda masāmiakha nao hi, city li ayarli chungvāhailaga, ava avāna mathāda mayangsangmiakha, or call up masāla, ava iwui naongarāva hili sālei jida, shitsang phapha, nawui naongarā thang ya hili khi shokli do, or, for example, like, nana thāsāmada, ayarli struggle sālaga, suicide attempt kasā tharanli, achi ava avā khayon ka naongarā khayon do, ava avāna mathāda matamsei achi naongarāva naomayara chi suicide attempt sālaga, or drugs addict, or abuse sālaga, mamsāmeida shitsanga. Kajina root causes hi mathālāk eina shilaga, ithum mathālāk eina theithangmeikhuilaga, ya, khangachei khuirā ngasakngai da hāngngai. Thank you so much. Aruina phiyati, iwui topic na, lairik matamna, ayarli ot sāzatda khaleiya naongarāwui eina kharāna, totally ina mayāngai. Ina mayāmana ji, mamashungmana jiakha UNO li memorandum misangra. Movers bing hi, Hangkonali tara haikhor hada, haikhor hai ya, ashi ya. Lairik mathāda makatamla, matamla ichāna ningkachāng kala tamkhangai kala success sāngai hi naongarāwui eina ningli mazang china arui hi kashokna ayarli ot sāzatda khalei hi. Ava avāna khipāli maleishi, naongarāli khipāli maleishida. Arui ava avāna puja kashai, arui puja shaisangda khalei hi naongarā vang kashai maningda. Ichāwui mirin da. Ichā mayangbingva pharāda khaleoda, ava avāli hun khangasopamlaga ichāwui mirin ngatengda shimpan kahai chi. Ishi movers bing hi phap matāmo chiwo. Hangkonali tara haikhor da. Hāngna lam khuisang limra hi. O, achālaga awui thotwui, awui chi agapa khai marāngga, marārangga. Sorry. Rāhai chi kānthuilaga, ara okathuiwui technology reikasang kharā chi hili. Arui ishi ithum naongarāna, ara kathāngra, ayarli shoklaga, hi-fi na zatngaiwui otsak, nawui standard maningla miwui standard singda ichāwui identity shimānhailaga ot sāzatda khalei hi. Lairik matamla ot sāthuikahai naongarāwui eina kharāna hina hāngngai. Warning. Mirin hi ichāwui sāda. Mirin hi ichāwui sāda ava avāli depend masākapai. Kala okathui thot. Ava avāli depend sākapaiwui thot maningmana chieina. Naongarāna ava avāli lairik matamla zatda khalei hi. Naongarāna ava avāwui pressure maningchāngda, naongarāna ichāwui sāngai freestyle sāngai. Time's up. Okthuingai, okthuingaida, lairik matamla ayarli shokda khalei naongarāwui eina kharāna hi. Ajawui topic hi ava avāwui eina kharāna chi hi mashungchaoda, chi phetpaira khaninglei. Khare point lei. Okathui aruihon Tangkhulnao ava avābing hi Vare khipāla chi matheithura wo. Chiwuivang Vare khipāla matheila naongarāli khi tammiukida. Ai ava avāwui kharā maningma. Khaireo na makhei zatkha, naongarā makhei phungdala. Wo, hili maramtuipalo, iwui opponent bing. Aim in life, naongarāwui sāngai, masāngasak, IPS sāphungratla, IAS sāphungratla, ithumwui sāngasakngai, masāngasakla kava. Thāda, thāda hi, ithumli pressure milei dei. Kha hi ava avāwui kharā maningla, IAS doctor kahao Tangkhul chungnairei. Family plan thāda makhalei, nao chungda khalei, hina maram sāda, lairik matamngasakrarla, ayarli ot sāzatthuikahai hi ava avā eina kharā maningla, nao hiva ma sokhamina. Kha plan maleila, naoda rāphātālaga naoli mangarinmi kharar tharan, naona sifuda zapda okthui tharan, chi ava avāwui nawui khonshat ko, mamalailu. Next li, naongarāli mathāda mahamchinla, kala lumlāk eina nganaokahai, china naongarā shuida khalei maningla, kala naongarāwui khavāta mayangsangmila, a school li, awui lairik, school uniform, school fees mathāda mayangsangmila, khamang kazāli, a kazang sāda maripda shongfali pāda, thāda kathāda nao chi khi akachang shokphungra da, hi ava avā eina kharā maningla, ava avā sāda naowui khavāt, khivātli khi darkar sāli chi yangsangmiphungra da hi ava avā eina kharāna hi, phaptālu zo. Khanaowali, ava avā naongarāwui vang okthuina kaji mamalailu. Nana naoli invest sākahai hi, nana naoli mathālāk eina hāngchinmikahai hi, nanao thangkha mathangkha mamaishilākmara. Iwui tuikupna, ningshi. Tangkhulnaobing lairik mathāda matamkhuila ayarli ot sāthuikahai hi naongarā ithumwui eina kharāna kaji hi khare point sāda, naongarā ithum khalatta future wui vang maphaning, khalatta makhangarin kaphaning chukkhamaja mavāshung kharar chiwui vang eina future plan makhaleiwui vang eina kachichā ringsamphangda khalei lumlao chili phāthuikahai chiwui vang eina khare point sā chi chiwui eina kharāna. Example mika, khareli, ithumwui technology world li okthui sāhaoda, example like khipāshi ava avāna games phaolāk, online games phaolāk kahai akha eina, khanina hānglu jiakha Mobile Legend eina PUBG, khipāshi ava avāna Mobile Legend eina PUBG ngareolu da, or chiwui idea chi tamchithei khala ithum khalattana kachichā khalattawui ringkaphā kala atam chiwui lumlao chili phāthuikahai chiwui vang eina kharāna. Kala kakathumali, leikashinao maleirānganglakha khalei. Maleilu kaji maningmana, kha leikashinao maleirānganglakha leilaga kachichā khalattawui future spoil sākahai. Kala khamateli ithum, ava avāna financially support masākharar atam tharan kachichā khalattawui kakahao chiwui vang eina ithumna chi phāthuikahai. Kala phasāwui ringkaphā chili phāthuikahai chiwui vang eina kharāna. Thank you. क्योंकि उसको अपने हाथ का कुछ Arui ngaphat ngayei sālaga, saikorana khangarā samphanghaira, chieina ava avā ithumbing hi, naongarāli ithumna pharākakhuina, guideline hi ithumna miranna kaji hi. Arui khon khanuithot, ava avā sāda khaleibing kachungkhana, sāran makasā thāda theida lei. Achālakha awui ayibingwui atamliva athum mathālāk eina lairik kathemla tarākha shokda lei. Chili lāngda arui hina chungmeida shokngayi yangsei jiakhava, khiwuivang ithumli marāng makai paida ithumwui ngaremli leimiserda lei. Chieina khararnaobing ava avābingna mathālāk eina nganuida leilaga guide mathāda sākhami hi darkar sāya kaji hi hānglaga thāhaoga. Ningshilāk haira, church binala mathālāk eina kapikhuira da shitsanghaira, debate hi hina khangachang sāhaira, kha nathumli ina aya hānghaoga. Debate hi, you have only 2 minutes. Tui khamatuili chiyākha tapta matuipaila. Matuira jiakha speed eina matuira dalo. Number one, i ara debate li rāzanghaila hi. Shokkhaleo, iwui aming masāngnaolipaimana ara. Your time starts now da ara direct. Shokkhaleo. Point number one, i gari nali pammi, gari nali, gari khali kazāmi, tara zatlei. Gari nali phone shongfali phone singkha mazatlo. Mayarnaona nali thuiakha pai thuiakha namang hopnamlei. Thāmeida matuilo jilei, kha chithāda matuinaowa chi.